A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zuov yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Aengx jangx taux mbuo Iu-Mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo maaih qangx duqv gapv zunv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Daaih jienv naaiv norm leiz-baaix hmz orqc, mbuo aengx maaih qangx nzuonx daaih gapv zunv hoqc Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou, mbuo oix mangc taux Gong-Zoh Sou 11 zaang 19 mingh taux 30 yiemc orqc. Gong-Zoh Sou 11 zaang 19 mingh taux 30 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh longc sienx Yesu nyei mienh liepc jiu-baang. Tin-Hungh longc sienx Yesu nyei mienh liepc jiu-baang. Fai se gorngv oix nzutv zunv ei naaiv Ging-Sou nyei hoc-dauh nor gorngv, An^ti^okc Zingh nyei jiu-baang. Naaiv Tin-Hungh longc sienx Yesu nyei Yiutai Mienh liepc An^ti^okc nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo lomh nzoih mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor liepc jiu-baang. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc mienh, sienx Yesu nyei mienh liepc jiu-baang. Oix bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc liuz, hitv nzangv mbuo lomh nzoih caux jienv mangc orqc. Gong-Zoh Sou 11 zaang 19 mingh taux 30 yiemc orqc. Ging-Sou gorngv, mienh daix liuz Ste^fen nqa'haav, laaix mienh zoux doqc hoic sienx Yesu nyei mienh ziouc biaux nzaanx nzengc. Maaih deix biaux taux Fi^ni^sie Deic-Bung, Saipatv Koiv-Nzou caux An^ti^okc Zingh. Ninh mbuo zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx mv baac kungx gorngv bun Yiutai Mienh muangx hnangv. Mv baac maaih deix yiem Saipatv Koiv-Nzou caux Sai^lin Mungv nyei Yiutai Mienh mingh An^ti^okc Zingh gorngv Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun Janx-Gikc muangx. Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh mbuo gorngv, ziouc maaih mienh camv nyei sienx ziouc huin daaih lorz Ziouv Yesu. Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang haiz naaiv deix fienx taux ninh mbuo wuov, ninh mbuo ziouc paaiv Mbaa^naa^mbatc mingh An^ti^okc Zingh. Mingh taux buatc Tin-Hungh hnangv naaiv nor ceix en bun naaiv deix mienh, ninh ziouc a'hneiv haic yaac kuinx ninh mbuo liepc dingc hnyouv zanc-zanc gan longx Ziouv. Mbaa^naa^mbatc zoux dauh kuv mienh, sienx duqv longx, yaac maaih Singx Lingh buangv hnyouv, ziouc jaa maaih mienh camv nyei sienx Ziouv. Mbaa^naa^mbatc ziouc mingh Taasatv Zingh lorz Saulo. Lorz buatc Saulo caux jienv nzuonx An^ti^okc Zingh. Ninh mbuo i dauh yiem wuov yietc hnyangx, zanc-zanc caux jiu-baang gapv zunv njaaux mienh camv. Mienh heuc sienx Yesu nyei mienh zoux Giduc Mienh se yiem An^ti^okc Zingh jiez gorn heuc daaih. Naaiv deix caamx maaih deix douc waac mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh taux An^ti^okc. Maaih dauh naaiv deix mienh mbuox heuc Aa^gaa^batv, souv jiez daaih Singx Lingh longc ninh douc waac gorngv lungh ndiev mienh oix zuqc buangh domh huaang domh ngorc. Kaa^lau^ndi^atc zoux domh diuh hungh wuov zanc za'gengh buangh naaiv nzunc domh ngorc. Hnangv naaic, sai-gorx mbuo caangh laangh dingc ziux gaux mienh nyei banh zeic cuotv fim tengx Yu^ndie Saengv nyei gorx-youz. Ninh mbuo ziouc gapv nyaanh daaih jiu bun Mbaa^naa^mbatc caux Saulo dorh mingh bun jiu-baang nyei mienh gox. Lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv yiemc Ging-Sou, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov Singx Lingh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac, longc naaiv yiemc Ging-Sou orn yie mbuo hnyouv, ceix Iu-Mienh nyei jiu-baang, bun Iu-Mienh nyei jiu-baang hlo faaux, maaih gorn-ndoqv yiem Ging-Sou nyei waac, aengx tengx yie mbuo Iu-Mienh yiem camv norm guoqv dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh muoz, duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo haih koi hnyouv daaih caux jienv lomh nzoih sienx Yesu oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux Tin-Hungh longc sienx Yesu nyei Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo bieqc hnyouv taux zien leiz, taux kuv fienx nyei mienh, mingh zunh kuv fienx. Ninh mbuo maiv daan weic tengx Yiutai Mienh hnangv, mv baac ih hnoi mbuo buatc jiez gorn cuotv mingh zunh kuv fienx, cuotv mingh liepc jiu-baang yiem ganh fingx mienh. Jiex daaih naaiv lungh baaix mbuo buatc taux Tin-Hungh manc-manc bun Yiutai Mienh jiez gorn yiem Bide bieqc hnyouv taux kuv fienx se weic fingx-fingx mienh. Liuz yiem ih hnoi naaiv norm leiz-baaix, mbuo buatc naaiv deix Yiutai Mienh jiez gorn cuotv mingh zunh kuv fienx, cuotv mingh liepc jiu-baang yiem ganh fingx mienh, mv zeiz Yiutai, mv baac yiem Janx-Gikc, yiem An^ti^okc jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh longc sienx Yesu nyei mienh liepc jiu-baang. Tin-Hungh oix longc mbuo Iu-Mienh, dongh sienx Yesu nyei mienh naaiv, mingh liepc jiu-baang. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc? Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh, hnangv haaix nor liepc jiu-baang? Se gorngv ei naaiv yiemc Ging-Sou da'yietv mbuo buatc, Tin-Hungh dorh sienx Yesu nyei mienh fai dorh sienx nyei mienh liepc jiu-baang yiem 19 mingh taux 21 yiemc. Ging-Sou gorngv, yiem Se^te^fen daic nyei ziangh hoc liuz, maaih ging-borqc nyei ziangh hoc mienh faatv nzaanx. Liuz, mienh jiez gorn zunh kuv fienx, sienx Yesu nyei Yiutai Mienh ninh mbuo nzaanx mingh. Liuz ninh mbuo jiez gorn zunh kuv fienx. Mv baac taux Saibatv nyei wuov deix Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo sienx Yesu, Saibatv nyei koiv-nzou wuov deix Yiutai Mienh caux Sailin Mungv nyei Yiutai Mienh, ninh mbuo mingh taux An^ti^okc Zingh. Tin-Hungh dorh ninh mbuo mingh An^ti^okc Zingh weic zunh kuv fienx bun Janx-Gikc muangx. Weic zuqc wuov norm An^ti^okc Zingh nyei mungv maaih Janx-Gikc, maaih Yiutai Mienh, maaih ziex fingx zorpc jienv. Weic naaiv longc jienv nyei Yiutai Mienh, Tin-Hungh dorh ninh mbuo sienx nyei mienh mingh taux wuov, liuz ninh mbuo taan Yesu nyei kuv fienx. Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Ging-Sou hnangv nor gorngv, yiem 21 yiemc gorngv Tin-Hungh nyei qaqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei qaqv fai Tin-Hungh nyei buoz tengx ninh mbuo gorngv ziouc maaih mienh camv nyei sienx yaac huin daaih lorz Ziouv Yesu. O hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh daaih sienx kaux Yesu naaiv mv zeiz mbuo baamh mienh nyei qaqv, maiv zeiz baamh mienh zoux nyei gong. Zeiz nyei, Tin-Hungh longc mbuo baamh mienh zoux. Mbuo baamh mienh cuotv mingh zoux mv baac Tin-Hungh nyei qaqv haih bun mienh goiv hnyouv, haih bun mienh sienx Yesu, naaiv se benx Tin-Hungh nyei gong, benx Singx Lingh nyei gong, dongh longc mbuo baamh mienh sienx Yesu nyei mienh cuotv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, fai cuotv mingh liepc jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix dauh haih sienx Yesu duqv, naaiv se Tin-Hungh nyei gong fai Singx Lingh nyei gong. Mv baac Tin-Hungh longc mbuo baamh mienh. Singx Lingh mv zeiz yiem la'guaih bun mienh goiv hnyouv nyiemc zuiz sienx Yesu, maiv maaih. Maaih zoqc haic nyei, mbuo maiv nangc duqv haiz. Haaix dauh daaih zoux zingh ginx gorngv yiem yie la'guaih hiuv dorngc nyiemc zuiz sienx Yesu, buatc duqv zoqc haic nyei. Mv baac mbuo buatc haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh ninh zuqc duqv haiz Yesu nyei kuv fienx lauh aqv, fai duqv muangx haiz Yesu nyei kuv fienx yiem dienx taaih fai ni, fai duqv muangx haiz kuv fienx liuz maaih hnoi Singx Lingh zoux gong, Tin-Hungh nyei qaqv bun ninh nyiemc zuiz, bun ninh huin nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu. Hnangv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei qaqv tengx wuov deix Janx-Gikc yiem An^ti^okc Zingh daaih sienx Yesu ziouc huin daaih lorz Ziouv Yesu. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz zorqv guangc, huin guangc, zorqv loz-hnoi sienx nyei jauv zoi guangc mingh, buov guangc mingh, liuz nzuonx daaih lorz Yesu, sienx Yesu. Naaiv se Tin-Hungh dorh, Tin-Hungh nyei qaqv tengx mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, ih hnoi mbuo ziepc zuoqv nyei mingh mbuox mienh taux Yesu nyei jauv, maiv gunv mbuox liuz ih hnoi ninh maiv gaengh sienx, mv benx haaix nyungc, mv dungx tuix bouc, mv dungx dangx hnyouv. Dinh hnoi aengx mingh gorngv, dinh hnoi aengx mingh mbuox nzunc. Ih hnoi ninh maiv gaengh sienx maiv benx haaix nyungc, weic zuqc Tin-Hungh maiv gaengh dongz ninh nyei hnyouv, fai Tin-Hungh nyei qaqv maiv gaengh duqv zoux gong bun ninh haih sienx Yesu wuov norm ziangh hoc. Mv baac aengx mingh dieh hnoi, i hnoi mingh yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix, yietc norm hlaax, yietc norm hnyangx, 2 hnyangx, 3 hnyangx, mv baac maiv dungx tuix bouc. Weic naaiv Tin-Hungh oix dorh sienx Yesu nyei mienh, dorh mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh aengx oix tengx ninh mbuo sienx Yesu. Mbuo nyei buonc se maiv dungx dangx hnyouv, muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux mingh, zoux jienv mingh. Maaih hnoi Tin-Hungh oix dorh ninh sienx Yesu. Dorh mienh sienx Yesu za'gengh hnangv naaic. Dauh baav hungh hec nyei, mv baac dauh baav longc ziangh hoc camv hnyangx nyei, wuov dauh wuov laanh mienh cingx daaih sienx Yesu. Yie jangx zuqc yiem Zingh Maix nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei, longc ziangh hoc nyei cingx daaih haih duqv yietc dauh sienx Yesu. Dauh baav longc ziex hnyangx liuz, sienx liuz Yesu, bun ninh mbuo haih henv hlo faaux yiem sienx fim benx domh mienh, oix zuqc longc ziangh hoc ziex hnyangx nyei. Mv baac maiv dungx tuix bouc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Tin-Hungh dorh sienx nyei mienh, Tin-Hungh longc Saibatv nyei Yiutai Mienh caux Sailin nyei Yiutai Mienh mingh tengx An^ti^okc jiu-baang. Liuz wuov deix Tin-Hungh yaac tengx ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh liepc jiu-baang, se longc sienx nyei mienh liepc jiu-baang. Da'nyeic norm dorngx dongh mbuo buatc longc jienv yiem 22 mingh taux 24, Tin-Hungh paaiv mienh daaih tengx liepc jiu-baang. Tin-Hungh ganh paaiv mienh daaih tengx jienv liepc jiu-baang fai tengx mienh. Yiem 22 gorngv, Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang haiz naaiv deix fienx mingh taux ninh mbuo wuov, ninh mbuo ziouc hnangv paaiv Mbaa^naa^mbaa mingh taux An^ti^okc Zingh, mingh taux buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix en bun naaiv deix mienh. Mbaa^naa^mbaa ziouc hnangv a'hneiv haic yaac kuinx ninh mbuo liepc dingc hnyouv zanc-zanc gan longx Ziouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ganh paaiv mienh daaih tengx jienv liepc jiu-baang, tengx jienv gapv jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv An^ti^okc Zingh jiu-baang haih hlo faaux, haih maaih haengh douh yiem naaiv norm jiu-baang jiez gorn zunh kuv fienx. Mbuo buatc taux Tin-Hungh ganh paaiv mienh daaih, longc Mbaa^naa^mbaa daaih taux tengx jienv Sailin Mienh liepc naaiv norm jiu-baang. Naaiv norm jiu-baang, An^ti^okc Zingh jiu-baang, yiem naaiv buonv Gong-Zoh sou mbuo buatc, yiem naaiv jiez gorn naaiv norm jiu-baang jiez gorn maaih haengh douh cuotv. Yiem naaiv norm jiu-baang cingx daaih zunh Ziouv nyei kuv fienx gormx lungh ndiev, weic zuqc Tin-Hungh ganh liepc naaiv norm jiu-baang. Weic naaiv mbuo buatc taux longc jienv haic, se Tin-Hungh dorh sienx Yesu nyei mienh daaih liepc naaiv norm jiu-baang. Liuz Tin-Hungh yaac paaiv mienh daaih tengx jienv liepc naaiv norm jiu-baang. Paaiv Mbaa^naa^mbaa daaih taux tengx jienv liepc naaiv norm jiu-baang. Maiv daan Sailin Mienh hnangv fai Saibatv Mienh hnangv, mv baac Mbaa^naa^mbaa benx yietc dauh zoux bieiv. Ging-Sou gorngv mengh haic. Yiem 24 gorngv, Mbaa^naa^mbaa zoux dauh kuv mienh sienx duqv longx, yaac maaih Singx Lingh buangv hnyouv. Weic naaiv ziouc jaa maaih mienh camv nyei sienx Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mbaa^naa^mbaa nyei maengc haih baeng duqv mienh bieqc daaih sienx Tin-Hungh camv jienv faaux. Mbaa^naa^mbaa nyei ziangh maengc haih baeng dongh maiv sienx nyei mienh bieqc daaih sienx Yesu. Weic zuqc buatc liuz ninh nyei ziangh maengc maaih mienh oix sienx Yesu, oix maaih maengc hnangv Mbaa^naa^mbaa nor. Weic haaix diuc? Weic zuqc Mbaa^naa^mbaa benx yietc dauh kuv mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, haaix dauh yaac oix benx kuv mienh. Maaih haaix dauh oix benx mienh waaic mienh fai? Hnamv daaih maiv maaih. Mv baac ziex nzunc yiem naaiv baamh gen mbuo kungx buatc mienh waaic mienh, fai nzunc baav mbuo zoux cuotv waaic nyei jauv. Maiv gunv mbuo maiv oix benx mienh waaic mienh, mv baac nzunc baav mbuo zungv hnangv nor zoux waaic cuotv daaih. Naaiv se zuiz gunv jienv. Mv baac Mbaa^naa^mbaa benx yietc dauh kuv mienh. Mbuo hnangv haaix nor benx kuv mienh duqv, benx mingh duqv benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, doqc Ging-Sou, daux gaux, ndau wuov caux Tin-Hungh jiu tong, zanc-zanc maiv leih go Tin-Hungh, juangc jienv zoux leiz-baaix fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se zoux bun ninh haih benx kuv mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo haih benx kuv mienh se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo gan Tin-Hungh nyei jauv. Da'nyeic ninh sienx duqv longx. Kuv mienh ninh sienx duqv longx. Weic naaiv ninh nyei sienx fim, ninh sienx nyei jauv zoux bun mbuo mienh a'hneiv mangc liuz buatc oix kaux jienv sienx, oix zuotc jienv weic buatc ninh nyei maaih sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang fai weic haaix diuc mienh maiv oix sienx Yesu, weic haaix diuc mienh maiv haih bieqc jiu-baang benx mingh duqv nyei fai? Gorngv mbuo mv zeiz kuv mienh, fai mbuo gorngv nyei waac mv benx kuv waac, fai mbuo zoux nyei sic zoux daaih mienh ndiqv zuqc ndorpc maiv haih sienx Yesu, fai mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx fim maiv maaih sienx fim, sienx maiv longx, sienx pa'li pa'laaix, แล้วก็ sienx, sienx yaac maiv henv. Benx mingh duqv nyei fai? Naaiv deix jauv zoux bun mienh maiv oix sienx Yesu, zoux bun mienh youx Tin-Hungh nyei jauv, zoux bun mienh maiv oix bieqc daaih jiu-baang, weic zuqc buatc sienx Yesu nyei mienh zoux nyei sic, gorngv nyei waac, sienx nyei jauv hei haic, maiv hietv hnyouv taux sienx nyei jauv, yaac maiv maaih Singx Lingh. Mbaa^naa^mbatc nyei maengc zoux kuv mienh, sienx duqv longx, maaih Singx Lingh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, maaih mienh jaa camv nyei sienx Ziouv. Tin-Hungh paaiv Mbaa^naa^mbatc daaih caux jienv liepc jiu-baang. Tin-Hungh oix longc naaiv nyungc mienh caux jienv liepc jiu-baang. Se gorngv haaix norm jiu-baang maaih naaiv nyungc mienh hnangv Mbaa^naa^mbatc yiem wuov norm jiu-baang, yie sienx gorngv wuov norm jiu-baang oix hiaangx, oix hlo faaux hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mienh oix camv nyei bieqc daaih jiu-baang. Mienh oix sienx Yesu camv nyei. Mienh buatc liuz naaiv norm jiu-baang a'hneiv haic, njien-youh orn-lorqc haic, buatc liuz mv deix sienx Yesu nyei mienh a'hneiv haic weic zuqc ninh mbuo nyei ziangh maengc za'gengh sienx duqv longx, benx kuv mienh, zoux nyei sic longx haic, maaih Singx Lingh buangv hnyouv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc maengc yiem jiu-baang, se gorngv maaih jiu-baang nyei mienh nyei nyungc maengc yiem naaiv hnangv naaiv yiem jiu-baang, wuov norm jiu-baang za'gengh longx haic nyei jiu-baang, dongh haih baeng duqv mienh bieqc taux Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc mbuo nyei ziangh maengc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh qiemx longc mbuo, mv baac Tin-Hungh oix longc mbuo weic liepc jiu-baang. Tin-Hungh oix paaiv ganh dauh mienh tengx jienv liepc jiu-baang. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie, bun mbuo nyei ziangh maengc hnangv Mbaa^naa^mbatc nyei maengc nor, liuz mbuo cingx daaih buatc mienh sienx Yesu camv jienv faaux. Benx mingh duqv nyei fai? Mbuo Iu-Mienh jiu-baang, yie maiv nangc hiuv duqv ganh norm guoqv. Mv baac mbuo yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung, yie ganh yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung, se gorngv mbuo zaah mangc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, zaah mangc taux mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh nyei jauv, zaah mangc mbuo Iu-Mienh gan Tin-Hungh nyei jauv zoux nyei yietc zungv, benx mingh duqv nyei fai? Maaih ziex norm dorngx dongh za'gengh bun mienh maiv haih sienx Yesu. Maaih ziex norm dorngx dongh mbuo za'gengh oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh nzunc baav mbuo maiv haih zoux kuv mienh. Mbuo sienx mv longx, sienx deix pli pa'laaix, taux zoux leiz-baaix yaac maiv zoux. Mbuo mv buatc sienx fim nyei jauv longc jienv. Mbuo mv buatc Ging-Sou nyei waac longc jienv. Maiv gunv sienx Yesu nyei jiu-baang doic fai, maiv gunv zoux fin-saeng fai ni, fai mbuo zoux haaix nyungc ni, nzunc baav mbuo bungx lorz haiz Tin-Hungh nyei jauv, fai mbuo maiv buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, cingx daaih zoux bun jiu-baang maiv henv faaux fai, cingx daaih bun mbuo sienx Yesu nyei mienh hei jienv njiec. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, tengx yie ganh nyei ziangh maengc fih hnangv. Yie orn mbuo jiu-baang mienh muoz nyei hnyouv, yaac orn yie ganh nyei hnyouv, bun mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc Yesu nyei nyungc zeiv, bun mbuo lomh nzoih zuotc oix maaih maengc hnangv Mbaa^naa^mbatc nor, zoux kuv mienh, sienx duqv longx, maaih Singx Lingh buangv hnyouv. Ging-Sou gorngv sienx nyei mienh yiem An^ti^okc Zingh ninh mbuo gapv daaih sienx camv jienv faaux, weic zuqc maaih naaiv nyungc mienh yiem jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang. Liuz bun mbuo daux gaux yiem mbuo ganh nyei hnyouv, yie oix benx yietc dauh dongh maaih maengc hnangv Mbaa^naa^mbatc, weic oix bun mbuo Iu-Mienh daaih sienx Yesu camv jienv faaux. Aamen nyei fai? Se gorngv maaih haaix dauh maaih hnyouv oix hnangv naaiv, tov daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo benx yietc dauh laengz hnyouv caux Tin-Hungh, laengz liepc dingc hnyouv oix longc maengc bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Daux gaux weic mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, oix maaih naaiv nyungc mienh yiem naaiv jiu-baang, yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, liuz mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih maaih mienh sienx Tin-Hungh camv jienv faaux. Da'faam mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor liepc jiu-baang. Tin-Hungh oix jiu-baang juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Yiem 25 taux 26 mbuo buatc taux Mbaa^naa^mbatc maaih nyei ziangh maengc. Mbaa^naa^mbatc ziouc mingh lorz Taasatv Zingh lorz Saulo, mingh Taasatv Zingh lorz Saulo, lorz buatc daaih dorh Saulo nzuonx daaih, weic zuqc Saulo taux norm ziangh hoc ninh tuix bouc nzuonx Taasatv Zingh. Taasatv Zingh se benx ninh nyei cuotv seix dorngx. Nduov hnamv daaih weic naaiv ninh tuix bouc weic Yiutai Mienh zoux gong-zoh maiv nangc zipv ninh nyei maengc jiex daaih. Mv baac Mbaa^naa^mbatc ninh hnamv daaih Saulo ninh yiem wuov, liuz Mbaa^naa^mbatc ninh jangx taux naaiv dauh Saulo dongh maaih banh zeic longx, maaih wuonh zaang longx, weic haih tengx jienv ceix jiu-baang duqv. Ninh mingh lorz wuov dauh Saulo yiem Taasatv Zingh, heuc ninh lorz ninh nzuonx daaih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem An^ti^okc Zingh. Ging-Sou gorngv ninh mbuo yiem wuov yietc hnyangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih ganh fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih jiu-baang doic dongh hnamv Ziouv, dongh ninh mbuo maaih cong-mengh, maaih zingh nyeic, maaih nduov wuonh zaang, heuc ninh mbuo daaih. Se gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, heuc ninh mbuo nzuonx daaih caux jienv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem Iu-Mienh nyei jiu-baang, yiem Iu-Mienh mienh mbu'ndongx. Maiv gunv wuov dauh tuix bouc, ndau wuov dingx laaih mingh fai tuix bouc, oix zuqc heuc ninh, ken ninh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei jiu-baang se benx dongh lomh nzoih juangc jienv fu-sux. Mbaa^naa^mbatc mingh lorz Saulo naaiv benx norm fangx zeiv nzueic haic. Laanh ceix laanh, tuix bouc nyei ziangh hoc qiemx zuqc ganh dauh daaih lorz, daaih ken, daaih tengx, liuz gapv jienv, caux jienv, juangc jienv. Ging-Sou gorngv, zanc-zanc caux jiu-baang gapv zunv njaaux mienh camv. O hnamv mienh muoz-doic, caux jiu-baang gapv zunv, caux jiu-baang gapv zunv njaaux mienh camv, caux jiu-baang gapv zunv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc jiu-baang, maiv gunv mbuo doqc sou yiem haaix, fai mbuo maaih banh zeic longx ndongc haaix, se gorngv mbuo maiv gapv jienv caux jiu-baang, maiv caux jiu-baang zorpc jienv fu-sux Tin-Hungh, maiv maaih jiu-baang dengv jienv mbuo zoux nyei gong, mbuo zoux nyei gong yietc zungv se maiv maaih mueix. Setv mueiz daaih maiv ceix haaix nyungc, se ceix mbuo ganh nyei jauv-louc hnangv. Mv baac longc jienv haic oix zuqc gapv jienv caux jiu-baang. Se gorngv mbuo yiem njiec haaix norm dorngx, haaix norm jiu-baang dongh mbuo fu-sux Tin-Hungh, haaix norm jiu-baang dongh mbuo bieqc mingh caux jienv zoux leiz-baaix zaangc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc maaih hnyouv caux wuov norm jiu-baang. Oix zuqc caux jienv norm jiu-baang caangh laangh, caux jienv norm jiu-baang gapv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Longc mbuo maaih nyei banh zeic juangc jienv caux jiu-baang juangc jienv ceix mienh njaaux mienh ni, fai dorh mienh sienx Tin-Hungh ni. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se longc jienv haic benx yietc norm nyungc zeiv nzueic haic nyei fangx. Ih jaax hnoi mbuo buatc mienh maiv nangc bieqc hnyouv taux jiu-baang nyei jauv. Lengc jeiv mbuo buatc taux mienh lunx mienh fai mbuo Iu-Mienh dongh bieqc hnyouv dorngc taux jiu-baang nyei jauv camv. Cingx daaih maaih ziex dauh mienh lunx mienh maiv nangc hnamv jiu-baang. Ih hnoi yie mingh zoux leiz-baaix yiem wuov norm jiu-baang. Dieh norm leiz-baaix yie mingh wuov norm jiu-baang zoux leiz-baaix. Fai dieh hnoi yie oix mingh wuov norm jiu-baang, ninh tiuv jienv mingh, guinh jienv mingh zoux leiz-baaix. Liuz setv mueiz daaih naaic gaax meih yiem haaix norm jiu-baang nyei mienh? Meih benx haaix norm jiu-baang nyei mienh? Maiv haih dau weic zuqc haaix norm jiu-baang yaac mingh cuonh. Weic naaiv wuov laanh mienh maiv haih hlo faaux. Wuov laanh mienh yaac maiv haih maaih hnyouv za'gengh ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Wuov laanh mienh se mingh jiu-baang ei ninh ganh nyei hnyouv oix mingh. Ih hnoi maiv buangv hnyouv wuov norm jiu-baang, ninh mingh ganh norm jiu-baang. Fai ih hnoi ninh oix mingh haaix se mingh. Hnangv naaic nyei fiem-fingx eix leiz, wuov laanh mienh yietc liuz maiv haih duqv Tin-Hungh ceix ninh faaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo yiem njiec nitv fatv haaix norm jiu-baang, maiv gunv jiu-baang hlo jiu-baang faix, maiv longc jienv. Longc jienv se mbuo nyei hnyouv oix zuqc dingc hnyouv yietc norm jiu-baang. Liuz yiem jienv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv hlo faaux. Maiv gunv jiu-baang hnangv haaix, buangh nyei jauv hnangv haaix, mbuo hoqc hiuv hlo faaux, hoqc hiuv fu-sux Tin-Hungh, hoqc hiuv nzie mienh camv, hoqc hiuv caux jienv jiu-baang caangh laangh, caux jienv jiu-baang juangc jienv hlo faaux, longc mbuo nyei zingh nyeic yiem jiu-baang ziepc zuoqv nyei caux jiu-baang hlo faaux. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh bun Mbaa^naa^mbatc caux Saulo bieqc naaiv An^ti^okc yietc hnyangx. Ninh mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hlo fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv laanh tengx laanh. Ging-Sou gorngv juangc jienv njaaux mienh weic zuqc ninh mbuo duqv zoux bieiv. Tin-Hungh paaiv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux bieiv yiem jiu-baang. Weic naaiv yiem naaiv ninh mbuo duqv ceix faaux. Liuz cingx daaih yiem naaiv norm jiu-baang mienh, yiem ga'nyiec nyei mienh, dongh maiv sienx Tin-Hungh, mangc buatc naaiv norm jiu-baang ninh mbuo cuotv mbuox heuc, O, naaiv deix za'gengh benx Giduc mienh aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc buatc ninh mbuo hnamv jaax, buatc naaiv norm jiu-baang benx kuv mienh, sienx duqv longx, maaih Singx Lingh buangv naaiv norm jiu-baang, maaih mienh sienx Yesu camv faaux. Ninh mbuo yietc juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, yaac wuov maaih horpc fim dongh eix juangc jienv nyei jauv. Maiv daan naaic hnangv, setv mueiz mbuo mangc taux ninh mbuo aengx juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv fongc horc zinh nyaanh, juangc jienv fongc horc cuotv fim dongh eix nyei fongc horc weic tengx Ye^lu^saa^lem Zingh fai Yu^ndie Saengv dongh ninh mbuo ngorc hnaangx fai buangh ndau wuov ging-borqc fai buangh kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo fongc horc zinh nyaanh weic tengx naaiv deix jiu-baang mienh muoz. Naaiv se yietc norm fangx dongh zoux bun mienh gorngv cuotv mbuox bun ninh mbuo sienx Yesu mienh, O, naaiv deix mienh za'gengh benx Giduc mienh aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei jiu-baang fai mbuo yiem njiec nyei dorngx, mbuo nyei mienh muoz dongh yiem jiu-baang gu'nyuoz, se gorngv ga'nyiec mienh mangc buatc, ninh mbuo haih gorngv duqv nyei fai? Naaiv deix mienh za'gengh Giduc nyei mienh. Fai mienh mangc buatc mbuo nyei jiu-baang, mangc buatc mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh nyei jauv, O, Naaiv dauh sienx Yesu mienh yaac buatc mingh hopv diuv. Naaiv dauh Yesu mienh naaic mv zeiz Giduc mienh haah? Maaih waac naaic, maaih waac cai, bun cing mbuo nyei sienx fim za'gengh sienx duqv heh, sienx duqv mv lamh longc, bun cing sienx mienh fai bun cing mbuo nyei jauv dongh mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, maiv za'gengh biux mengh za'gengh benx Giduc mienh. Se gorngv mbuo zoux nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, mbuo sienx nyei jauv, bun ga'nyiec nyei mienh mangc duqv buatc gorngv, o, naaiv za'gengh Giduc mienh. Taux zoux leiz-baaix ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv haic mingh zoux leiz-baaix. Taux leiz-baaix hnoi ninh mbuo za'gengh guangc gong mingh zoux leiz-baaix, gapv zunv zoux leiz-baaix. Maaih yinh maaih wuic ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv haic. O, naaiv za'gengh Giduc mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, tengx meih caux yie za'gengh hietv hnyouv jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh oix dorh meih, oix longc mbuo. Tin-Hungh longc mbuo mienh weic liepc jiu-baang. Tin-Hungh oix longc mienh, Tin-Hungh oix paaiv mienh, dongh hnangv Mbaa^naa^mbatc nyei mienh nor, cengx jienv ceix jiu-baang. Liuz, Tin-Hungh oix mbuo mienh, maiv gunv hnangv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, cuotv fim juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih duqv zipv njang-laangc. Ih hnoi mbuo se hnamv mangc gaax, maaih haaix nyungc nyei fai dongh mbuo maiv duqv juangc jienv caux jiu-baang fu-sux Tin-Hungh, fai maiv duqv gapv hnyouv, fai maiv duqv bun Tin-Hungh longc mbuo fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh norm-norm jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, oix bun norm-norm jiu-baang dongh benx sienx Yesu nyei jiu-baang Iu-Mienh naaiv, bun mienh duqv buatc gorngv naaiv deix sienx Yesu nyei mienh za'gengh benx Giduc mienh, za'gengh benx Giduc mienh, bun cing ninh mbuo zunh kuv fienx, bun cing wuov norm jiu-baang nyei mienh hnangv Mbaa^naa^mbatc nyei maengc, benx kuv mienh, sienx duqv longx, maaih Singx Lingh buangv hnyouv, bun cing wuov norm jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, bun cing wuov norm jiu-baang maaih hnyouv cuotv fim fongc horc weic Tin-Hungh nyei gong, jorm hnyouv weic Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, norm-norm jiu-baang za'gengh benx Giduc mienh nyei jiu-baang. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang. Tin-Hungh liepc jiu-baang. Tin-Hungh ganh oix bun mienh sienx Yesu. Tin-Hungh ganh dongz mienh nyei hnyouv bun mienh sienx Yesu, se gorngv mbuo jorm hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ziouv aac, tov meih tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, norm-norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen, maiv gunv haaix norm deic-bung, yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm laangz, bun norm-norm jiu-baang za'gengh benx Giduc mienh, bun cing nyei ninh mbuo nyei maengc, dauh dauh nyei ziangh maengc dongh sienx Yesu naaiv, bun ga'nyiec mv sienx nyei mienh duqv buatc gorngv, o, naaiv deix mienh muoz za'gengh benx Giduc mienh, weic zuqc ninh mbuo benx kuv mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim, weic zuqc ninh mbuo maaih Singx Lingh buangv hnyouv, weic zuqc ninh mbuo maaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, maaih dongh diuc hnyouv, horpc fim dongh eix nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo hnamv haic jiu-baang, cuotv fim tengx mienh, hnamv jiu-baang, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang. Ziouv aac, tov meih tengx mbuo Iu-Mienh oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo mouz laanh mienh, mbuo aengx haih jiu tong doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000.